Jegože veličajuće njemu ubašaje, jaki učenici žele staraše slovaše, i vječaše sja, molitve sjakom Gospodu, pomilovati sja duša naši, slava Tebi, Hriste Bože, ako slovo učenikom radovani, ježe propovje Trojica jedinosušna Gospod se pomolimo, Gospodи pomiluj. Gospode Bože naš, Ti si Bogoslovce godine i upravlju mencu preložnone, koje si zakon odradi sve jedno drugome kao što mi dodeljuješ i stavljucu u milosti, jesi čeni sa sveti svog brak i sam prije razrešenju venaca svih sjedinjenja, blagoslovi njihovo jedinstvo, nerazrezivo sačude slada blagodati, sve svetlinu Tvojom Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i uvijek, vekova. Amin. Mir всем, Духу Твоему, благослови, Господи, Бог Тебе, Господи, слуги Твои, Господи, дослушну согласност и обавивши чин брака kao Kani Galilejskoj, ostavljajući sada na čuvanje ove njegove simbole, slavu Tebi uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i uvijek, vekova. Amin. Uzvisi se ženče kao vrem, budi blagosloven kao Iskra, Duš kao i Jakov, odeći u miru, govoreći u pravdi zapovesti Božije. Amin. I ti, nevesto, uzvisi se kao Sara, uzveseli se kao Rebeka, razmusi se kao Rahilja, radujući se svoje muže i čuvajući granicu zakona, jer je tako blagoizvelo Gospod. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj.